Aphuru khai raja bo hamjagwi bwsajwk Rajkumari no butua bai kainani bagwi saklaikha. Tei salsa khe kainani bagwi jugalkha. Aphuruno Rangya mayung kuphurno mesenwi bua kongnwi balwi rajani nogo sokphaikha. Aphuru khe raja sai mankha, butua Rajkumari bai kaijaknani bagwi se ahai khe tatal kok sao. Aboni bagwi raja butuano alongo chopnani bagwi birindiarokno daikha. Thangdi, norok butuano alongo chobwi ridi, hwnwi raja bini birindiarokno dagikha. Phiya aphuru Rangya sakha, "Bo ani phayung se, bono omo waisa nakarwi ridi," hwnwi Rangya buphayungni bagwi nakar sankha. Ulo Rajkumari bai Rangyano hohom nodom khai kai rikha. Kai baiwi Rangya Rajkumarino twiwi kami bwkhak kiphil lainani lam rilaikha. Kiphil lai phuru lama himlaite himlaite bolong kaisao sokphaikha. Hakhe a bolong kaisao sokphai phuru hor wngwi thangmani bagwi a bolongono thulai siwanw hwnwi borok bathak laikha. Phiya a bolong hwnkhe raikojwkma khoroksani bolong, bo arono tongo. Kebo ayangtwi horo bo lairakya, salo bo lairakya. Haiphano Rangya bai butua tei Rajkumari song kiriyani bagwi ayangtwi lainani thangmani hor wngmani bagwi arono thunani hwnwi borok lena laio. Thunani swkang Rangya nukha buphayung butua kirijagwi tongmani. Buphayungno kirijak tongma nugwi Rangya sakha, "Tumung chwng muktwi thangwi tongmani jorao nwng kirikhe eba kebo phaikhe sadi, oro Rangya tongo hwnwi sadi." Kubuino hor kuthugo khe a raikojwkma borokni bahai motom manjagwi, "Naniya motom chanani, naniya motom chanani," hwnwi phaikha hamjagwi. Phaiwi ganao abo hai khe berengwi tongma nugwi butua kirijakmani tei sanani hamliya. Kirijakmani bagwi je Rangya samani kokno bo pokjagwi sawi rikha. "Butua oro tongo," hinwi sawi rikhe, a raikojwkma sawi manthangkha Rangya thuwi tongmani. Hakhe raikojwkma butuano bwslai rawi kwlangwi Rajkumarino tepsa segwi bangkharwi kharlangkha. Rangya sichawi naiba Rajkumari ganao kwrwi. Butuano naikha, butua bo bwslai rawi kwlangjak wngwi mungsa sawi manya. A jorao Rangya mwtaini thani o sankha, "Tumungno o ha sakao Rangya bai butuani kothoma sajakna tongkhai, butuani bwslai thepajak khe wngthun." Kubuino butuani bwslai kaham khe thepajak twi wngkha. Aphuru butua sawi khwna rikha, Rajkumarino raikojwkma segwi twlangmani. Borok aphuru khe Rajkumarino naituknani naitugwi thanglaisakha, lama bothop, bolong kuthuk, hapung hatai baksogwi raikojwkma boro tong, ahai khe thanglaikha. Thanglaite thanglaite borok kubuino kaisa a bolongono hakor kotorma nugwi rilaikha. Arono raikojwkma thangmani yapri marirok, yapairok nugwi saimankha, Rajkumarino o jagaono o hakor bisingono twlangwi thangkha hinwi. Rangya bai butua bo raikojwkma tongmani a hakorno sawi manwi Rajkumarino naituknani bagwi Rangya simi hakor bisingo habwi thangkha, butuano phataro kwlangwi. Yang raikojwkma bo Rajkumarino chanani hinwi twlang phano Rajkumarino naithok nugwi hamjagwi chaliya, naku naku hinwi maya khaiwi tonikha. Rajkumari bo puilao raikojwkmano kirijak phano bo bai maya khaijagwi bandijagwi twrwk twrwk kirinani hamkha. Jorao raikojwkma bono bandio, kok sachong swnambo, ahai khwlaino borok logi manwi tonglaikha. Yang jora jorao ba raikojwkmani thukrok nairio. Raikojwkma bo Rajkumarini bokhorokni thukrok nairok rio. Ahai khe tonglaite tonglaite borok bwkha malaiwi haino kok sachong wnglai tonglai hor salai. Salsa khe abo hai joraono raikojwkma Rajkumarino sao, "Naku do, ani bokhorok tamo swk mothok kha, thuk si khasukuna, do kisa thuk naigadi," hinwi Rajkumarino dagio. Raikojwkma bai dagijagwi Rajkumari bo bini bokhorokrok erwi naikhe, raikojwkmani bokhorogo muphuk kerang khabrwng lai tongo. Aphuru Rajkumari mutari naharwi a kerang muphukrokno thup thup rwi bwtharo. A joraono Rangya bo Rajkumarino naitugwi thangte thangte borok thwk nalai tongmani ganao sogwi rio. Tophano raikojwkma nukya sani khunao huijago Rangya. Phiyaba Rajkumari nugwi rio. Tophano bo raikojwkmano saliya. Phiyaba raikojwkma Rangya ni bahai manjagwi, "Is, saboni bahai aswk motongkha, saboni bahai motongkha, o jadu saboni bahai aswk motongkha," hinwi khakla bui tongo. Aphuru Rajkumari kirijagwi, Rangyano manjana kirijagwi Tei saboni bahai motom mani achwi, ani motom khna ta. Chana muchung kha chari ta achwi ano phano, hinwi Rajkumari bai sajak khai Raikojwkma mwnwiwi, ha ha, nono bo tam chanani nako nwng bani, nako nwng bani suk se, ani bwkha se, hinwi. Aphuru nono bo ba tam khe chanani, ang chaya phano okhwi tongnai tobo nono chaya, nwng ani nako se, ani suk se, hinwi bandi. Raikojwkma bai a Rajkumari hai khe kok salai bandilai tongmani, Rangya kuna o tongo tei bebak no khna horwi tongo. Hakhe to phano Rajkumari kirijagwi, wanajagwi, atomsa dukhu nangjagwi muktwi kwlaijagwi rio. Aphuru o muktwi Raikojwkmani bangra o nangkhai, Raikojwkma sawi manwi, hai, nako nwng tamoni kabwi tong? Nwng tamoni tini achomsa aswk dukhu nangjagwi muktwi kwlai? Hinwi Rajkumari no swngo. Aphuru Rajkumari, kabya bwle, aswk kabya bwle, ang kabya bwle, hinwi sakha. Tophano Raikojwkma, ihi, nako nwng kabo ang sai manwi ko, nini ani bangrao nini muktwi kwlaima ang sai mankha sadi, ano ta khokdi, nako ta khokdi, hinwi sao. Aphuru khe Rajkumari kok pherwi hai hinwi sakha. Aswk nono ba tamo khoknani? Ang ba nwng thwi thangkha hwnkhe oro ang saichung tamo khai tongnani hinwi wansugwi je wanawi atomsa muktwi kwlaio, hinwi Rajkumari sakha. Raikojwkma mwnwi sao, nako ang thwinani aswk kwlaiya. O ha sakao ano bwtharwi mannai khoroksa simi se, bono simi se ang kirio. Abo bo, a borok bo tumung ani phola tongmani jaga sawi mankhai se, a pholano bwtharwi mankhai se ang thwinai, hinwi Raikojwkma sa. Rajkumari bini a phola tongmani no sai manna bagwi swngwi rwo. Aswk nini a phola le boro tongwi ba? Raikojwkma aphuru sao, nako, nono wngwi se ang sao, nono ba tamo khoknani? Iko, rangchakni swndwk nura nukha. A rangchakni swndwk bisingo se takhuk masa chopjak tongo. A rangchakni swndwkno swbaiwi phiyogwi a takhukno bwtharwi mankhai se ang thwinai, hinwi Raiko sawi rwo. Raikojwkma ahai khe samani Rangya kuna o kha kwtwi bebakno khnawi tongo. Hakhe Rangya tepsa a rangchakni swndwk tongma jagao thangwi swndwk phiyogwi takhukno romwi naharo. Aphuru khe Raikojwkma sawi manwi biprai thangkha. Sabo ani pholano romkha, sabo ani pholano romkha hinwi biprawi thangkha. Thangwi naiba Rangyani yago takhuk romjak. Raikojwkma Rangyano chanani bagwi amperewi phaikhe Rangya bo takhukni yakung swbaiwi rwo. Yang takhukni yakung swbaikhe ayang Raikojwkmani yakung bo baikha. Teisa yakung kongsa baijak khaino yakheng yakheng khai teibo Rangyano chanani bagwi amperewi phaikhe, aphuru khai Rangya bo tei yakung kongsa swbaiwi rikha. Bo yakung kongnwi swbai rikhai Raikojwkma yak bai malwi teibo ganao phaini pho. Aphuru khai Rangya bo yak swbaiwi kongsa rikha. Yang takhukni yak kongsa swbai khai ayang Raikojwkmani yak kongsa baio. Tei kongsa swbai khai ayang Raikojwkmani tei yak kongsa baio. Ahai kheno yak kongsa baikha, yak swbaikha. Ulo gerogwi phaio. Rangyano teibo chanani amperewi chirok khogwi ha nokha kwlwirwi teibo chirok khogwi phaio. Aphuru khai ganao sokpai khe Rangya takhukni totra sokogwi rikhaino Raikojwkma thwiwi thangkha. Ahai kheno Rangya Rajkumarino haino hai Raikojwkmani yakni phiyogwi kiphilkha.